Tüo she tao. Tüo Kahwang ngao ja ilak, iyang phei me tüo hatüo ni eplak, tüophei me üpa moiman teme yoplak, tüophei hatüo taitam yahlak jing yongnang. Kahwang ngao ja hüke nang, üwangpa Samuel, üpong 7 üleng 12 me hatüo ngao nyanne ngohnang. Tüophei me Samuel-e long jai yahpei, hüyange hatüo Mizpah hei Shen nyipa me ang. Hüyange tüopa min Ebenezer she nyik. Hüyange i sha-a te ngoiye Youngwanpa temante jamyangki. Hatüo Kahwang ngao ngohnang. Kohima me nyoipu Konyak kahtalan bumeinok she ütüp linge yoi peipu Konyak Baptist Bumeinok Kohima Kahwange wangpeng tenga mong me woiye peipu, pao teke peipu yepelak jingne Jubilee phao Kahwang müktishiwa tamme. Tüo Kahwang shaoshanpa Reverend Chimyu, Executive Secretary, Konyak Baptist Bumeinok Bangjüm kaiye, Üpa Kahwang, iha Jesu Khrista, hüyange üjao yaha min me ipe tamnang. Jaipulan yingyelak kei nyanpu hüke ngohnang. This memorial plaque is dedicated to the glory of God and His kingdom on the occasion of the Golden Jubilee of the Konyak Baptist Bumeinok Kohima, celebrated on 24th and 25th September 2022. In gratitude of God's faithfulness and as a covenant to Christ and His church, under the theme Khrista me Bumei Yaphan, Maturity in Christ. Hatüo ngohnang. Katok wangdang lingpu üjaopa yin Kahwang. Nange aope yejelepu Abraham, Isaac shange Jacob Kahwang. Nang shaoshanpa Jacob, Beersheba me ngohpu nyike ngaiyange, Luz moine tamyange, nange wangdang takap epyange, nang shaoshanpa Jacob te janpuwa, tenyih me peiye kahtok manma, manma, taowe nang te hatüo moiman phanang. Nang phei te woi aoshin, ümin me nyiklak ei, jat hatilan khongkümpu te, moiman yephanpe ngohlak she, janpu ngao, yephanpe peiye, hatüo Naga kahtok Angjong chingnyu, Kohima chingnyu me, Konyak hangshin jipe jim. Nang üyin laite me meninyange, wangpeng ja phei me ja ke me peiye tenyih wangpeng tenga ngoi tampu yang. Üyin Kahwang. Jacob ten nange wangtak lakap epyange, hatüo me shaijanyange, kahe wangyipa me, nang yongyange, phapu takap. Hatüo pejong, tenyih, hatüo chingnyu me, Konyak Bumeinok te, takap nang min me epe tamnangki. Hatüo pejong kaiye aoshin nang tangte pei. Jintok te jin, nang phei wangdang me ngohlak. Hatüo Bumeinok-a, khongküm me nang üyin laite me inyange, nange paowe tükpu, üyingpu Bumeinok ngohnang. Tüokhei tüopa, hatüo pejong, takap üyin, aope yepepe, nyupüm papüm, noksa lili me, nange moiman-e tampha she. Hatüo takap üyong, hatüo shai, nang te minyong ha, nang pu moiman yeke, she hatüo pejong te, Konyak nang nyilan, yephanpe peine tampha te. Jao tame yopnangki. Üpa hüyangpoi nang monge yao. Amen.